Михаил Солугар тоқсус тогулун саска сирейдер диен көр күлү фестивалы ытылынна. Саска сирейдер күрәгі елін әңер улустарға артыс, режиссер, көчен көрен родной мини-театр салаячтар Аркадий Новиков терен ытар болбута. Аркадий Новиков сырды керегер күрәқтеге географияты кәңер күттачылар мастерставалара үрден көре чүлері үрдер. Көркүлү күнүн көрсө ытыллар саскы сирейдер көркүлү фестивалі быйыл сахабыз терин он улуугун көргө күлүүгө багалаактары маяга түмтө. Барыта сүрбек кей жээбеле кобалок бөлөк бастын репертуарын жүлдүр сүбендиге көрдүрдү. Бу меңе херигер билен турар биле Аркадий туга баары бит сабыдыалай. Ону бир үөрө көрбүтүмден бу Аркадий кайыла этергелы номок болан калбыт нөмөрдерин жоннор күнбүгүнгө дери каалар баккалар саңаттан саң. Аркадий Михайлович Новиков үйетін тұқары үлелән кәлбітүлеті салғанан баран ергер, көркілі жанры сайдарыгар, маятағы көчен көрі народный театр коллектива, сыл ұстыта күхінгі күллерін, күхінгі күллерін ден аттамы тәрәхінлері сақабы серін ұлыстарынан ұтта, оны тәне үгескі көбулы бұткен серін мұс ұстар бастығы күнігер, көркілі күнігер жүкускай корат олықта ақтырғыр бәлі қуынар. Әй көрекіт, онына үті тоқсы тәстәді, тоқсы сәтәгер олоро хыджыбыту яра Стручкованы, онна Аркадий Новиковы солбен оңыр, аян Стручков қайда оңырын көректі. Самай рақтын кәлбет әжіген ұлуғын чоликді білуға бұйыл аң бастығытын саскы сирейдерге күтінна, онна бастығы степеннәк лауреат атын ұлары сетісті. Кейіні күлдері әйін ұлсайынан, өлбе ғулеттен сараттан жүнгіне аталарына ағыра болақына тақсар дейін өгін. Ондан бұйыл саскы сирейдерге кейін күттар үйе білу ұлуғын қоры дейлеген, қоры со белого бастыгынан аттанан кылан бириги ылла онна Аркадий Новиков оголору турурбут анал биристеринен нагарадаланна. Сирейдин карактын уларыян, чагылыян, бу пластиката чүгейин, бу мимиката чүгейин, мен кайда кара программамын, биги Аркадий бутын сол буйок кейкөз жүбитту дисанатым. Саскы сирейдер икки степеннак лауреатынын сунтаартын чаагын айтыр бөлөк, үхү степеннак лауреатынан меңехналысы луугун каптагайыттан аюу че бөлөк аттандылар. Ону теңе кыттаачыларга дипломант онна анала аттар туттарылдылар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Сага телевиденияда меңеханылыс.